E inflacion aki a subi prijs di tur cos den tur pais. Y awor aki combina cu e crisis climatico cu ya tabata formando su mes for di ultimo añanan. Boso mes por mira den media e efectonan devastador di cambio climatico den un cantidad di pais. Ola di calor, secura y awor transporte via riu na Europa y Asia ta paralisa pa motibo cu riunan ta secando y subida di nivel di lama. Aruba, manera cu boso tur sa, a wordo devasta pa pandemia mundial di COVID. Segun expertonan, Aruba mas cu tur otro pais na mundo a keda afecta economicamente mas severo debi cu nos tin un pilar economico so, cu ta nos turismo. Hustamente awor, na momento cu nos ta recuperando di gran forma nos turismo y economia cuminsa brinda nos pueblo empleo atrobe pa cada famia por recupera nan bienestar, ata guera, crisis y mas crisis. Sin embargo, nos gobierno a sigui monitor tur situacion di crisis aki di cerca. Nos companianan di utilidad, manera ta conoci, a absorba mas cu nan por di impacto di aumento di costo di energia. Sin embargo, pa nan por sigui opera, pa Aruba como pais por sigui funciona y desaroya, e prijsnan mester a wordo ahusta, cu menos efecto inflatorio y mas social cu ta posibel. Afortunadamente, gobierno di Aruba, bou liderazgo di nos minister-presidente Evelyn Wever-Croes, ya tin un plan nacional di energia cla, y cual ta inclui reduci dependencia di HFO, Heavy Fuel Oil, y expande nos capacidad pa produci mas energia di biento cu ta supla constante. E Noordoost Passat, cu nos dushi isla di Aruba ta bendiciona cu ne, y tambe genera mas energia di solo.